Media nangji lapu alam avelo. Nanglitum proposal pi-iknon. Laso proposal ateng pen isi lason klem-ikme. Lason klem-ikme ma alam si neli paklang dun-iklo. Nanglitum proposal pi-iknon, chingvai discuss along than-iknon. Ro-phli aphan. Ro-phli pen nanglitum ro-thom vanpo, ba ro-ni vanpo. Ro-ni chingrum-ik dan. Ro-phli angbong jongsi ro-ni vanlo tangte la ro-ni nanglitum chingrum-ik dan tangte automatic ke rat support ke nanglitum jongsi vanpo. Lapen halatum kaprek atum ta jongsi vanlo tangte nanglitum sarita, mane faction ti along pen, faction kethom jongsi chetonglo, hala inut abang jongsi nanglitum pen kopine kesung, kopine ning kachetong ta jani chingrum thekthe tangte, nanglitum ro-thom atum jongsi nanglitum chingrum detpo tangte hala isi abang ke rat atum si automatic latum aphan recognize pidet. Lasi laso aputhak nangli pen kopisi pupo. Neli kipu dam abang lalo, rat aning kehang, mate hala KSA sirong lo alam pusi neli kamu pu, masi neli papeng oi son masi nonton di bang ke. Rat ke mati aning kehang lo alam lo he. Aho, rat jongsi aning kehang lo pulo tangte 1959 pen pini la lo KSA. Pini langbom lo inglong pho vanlo, mate neli ketong si Lumding Road tu lo. Pini Lumding Road pen ASSM chikang damlo. Pini halatum ata rat atum dingdet. Pini hala Jameson Timung pen, Samson Timung alo atum chikang damlo. Banghini pen ako rat atum dingdet. Pini ako Lumding Road Thomson Rongpi pen, pini Sumit Timung chikang damlo. Pini halatum ata rat atum dingdet. Lasi neli kipu abang ke, jongsi KSA isivet kepadoji pulote, inglong pho pen abang ke, itum kopima steps kedeng ke tumi dengko. Sitame mo pen neli pulo. Halatum aphan pangrumpo. Faction split atum aphan pangrumpo. Nangli kipuji pu abang ke, hala meeting tong pen ri chiki. La isivet alogo pen a-faction kachethak atum first chingrum det. Alangtum jongsi kachingrum tangte inglong pho atum alangtum chingrumdunpo lapusi nangli pu ma. Mane pini neli non kipu dam lo. Pini vangthor vanglo di, non dolo, non a-faction pho dolo. Pini a-faction chong nangtang neli tum rat atum dingdet nangji. Hala abangsi neli kipu dam. Nangliphan ladak kapatwa thu mane karju kangtung ano. Jasemet abang ke, dak ilitum jongsi purkimo langdam pulo tangte, dak 1959 pen jongsi langdam vanglo tangte 1985 o KSA kachethak alam ta nanglipo, KMS alam ta nanglipo, ladak ason do-ikpo ko. Lasi next lo tip pen purkimo alam langdamde pin pen. Lapen hala jasemet abang ke logo aphan ta, logo ke important lo, isi asong along aphan ta important thik thik khangjang lo. Ebong si tangte laso logo aphan pathekthe pin pen. Meeting tong ri chiki PNG, inglong pho, assemble si PNG, clear dak si PNG, ti pho abang ke lake adun thu asai lo abang ke. First abang ke kachingrum. Lasi la logo abang, jasemet abang ke, la, jasemet abang logo pathekthe pin pen. Kadokave ro-phli kachingrum along nanglitum agree ma, nanglitum chetong-ik ma. Lake nelitum ha comment tu ne pen ba ning kehang nai akam lo lapen lake nelitum ke. Kali, nangli pamo nangli lam serong nangli kipu abang ke. Hala jasemet abang ke meeting tong pen ri chiki atum lake KSA atum aphan, alanglitum chingrumji ma pu alam isi neli question do-ikpo lake. Lasi alanglitum kachingrum de abang ke, alanglitum represent atum abangsi lake. Alanglitum chingrum thek ko nangli pen ke chingki le alam chot lake. Lasi nanglitum ahin pen jongsi step pon dengpon pulo tangte. Nanglitum jongsi proposal deng, ba nanglitum jongsi discussion, open discussion aphan nangsi alanglitum aphan hang pulo tangte, rat atum ladak, bang ke nangsi dong nungdi, bang ke adik kachi. Lasi neli pulo president aphansi karju kangtung, lasi pini abang ke nanglitum confirmation nangpidunde pen la, mate na nanglitum bang thekthe, mate bang thekji pu, pini lamchak nangsi pidun doma, be nanglitum labangso abang ke lo. La, jasemet abang ke kadokave KSA ani pu atum aphan ta nanglitum birta pale-iklo pame lo ma, mate konat ne birta kele damde, kipu damde do-ikpo ma. Birta ke nelitum dak pale dam-ik-etlo, dak la puruk di yan ta. Dak nelitum, dak neli methang damsi lapen la Bokakhat KSA, Nagaon KSA, lapen Hojai KSA nelitum, dak neli puhom nangplunglo. Dak jothom lo, dak nelitum kehom dak jothom lo, hom dam det si ansi, dak nelitum chetong lo, dak wala nelitum asai heng lo si nelitum damsi nelitum methangsi do. Lapen laso photo dak nelitum nong do, dak laso photo si dak nelitum dak Facebook upload. Anke laso arni, dak lapu along nelitum lapu lam chat dak chipidun, dak nelitum chetong dunji. Anta lapu aphi seta, dak lapu along nelitum nangpubom, nangchetong dunji, nangchetong dunji pu. Dak la, anke dak la pini ansi lapu along nelitum, dak la kodak, dak program cheke dak pisi, lapu nelitum ta lapu karjulong pula, lapu along nelitum nangdun dunji lo. Lasi, Dak nelitum lapu-an tangke ke ahin pen nelitum ke dak lapu pale le pik pu ke avelo. Nelitum ke dak pale lapu lapu. Alanglitum nangchetongdunji aphan lapu lam chak nangchedun. Dui ma. Kalang tu. Arve ko pusi, lam chak nangchedunlo, mata office ta non. Nang la pini masi, lapu dak sini gitu dak ko kai dong la. Lapu ang delo. Isi angkak pen karjulong alamthe, nanglitum aphan, jasemet abangke ladak, komatne, rat charli atumsi ladak ke se kapangrum aphan, latum aphan kapinphat, lapen ketoi. Lason along ke nelitum abangke chetongdun thekthedet tahai. Lapuson alamthe sitame asapso lapu inut banghini atum ke sesana arjulong lasi. Nanglitum, labangso komatne nanglitum aphan kapinphat do ma mate nanglitum ladak keklem kedam along. Nanglitum si kachepate pipon laso aputhak asapso nangpapar dak hima. Laso aputhak, lake, lapu rat charli aso pen si nelitum lake ko, lake, kali si kali, lake nelitum lapu methang dak students atum kali, ake, dak use mati nelitum dak, dak nelitum si student lo nelitum si, dak lake se jing de jane, dak nelitum PP se kisung de nelitum si, dak pobomlo, dak prantang nelitum si pobomlo, dak lapu ani kisung dak nelitum, dak nelitum lapu ke, non dak lapu GGKSA pu chipu janglo. Dak nelitum ta, dak lapu, dak lapu central body isi lapu Tripura, dak lapu isi nelitum ta, dak lapu prantang nelitum ta isi sungpur masang lapu. Dak lapu ada si dak nelitum, isi high level nelitum lapu dak pik dilo. Dak lapu nelitum dak lapu students lapu chai bom bang bong si nelitum ta, lapu isi kitong ta, isi kitong ro pen si nelitum lapu. Dak lapu klem pon bomlo. Lasi, lahai kesung nelitum dak photo ta join si. Dak lapu nelitum dak la kato kave, dak lapu grey si dak KSA chingrum nangkok lo so join si. Lake, dak lapu nelitum han, bang tum si nangpaphoro kalilo. Lake, dak lapu nelitum, dak lapu methang kesung, nelitum power si nelitum dak pini chingrumlo. Si asomar si kapangrum nangji, sita non abangke ako pen apai chekan tang masi asomar si kapangrum pa bisa asomar si. Jongsi, lam ke himasa non tok pon ting pon pon chingki pon te tui pon pon. Lasi, kepatutsi apharman apor nangpi ko nangpi ko aphan KSA leader side lo, atau besong crazy KSA leader. Komat ko pini kartu isi ko ko ta ko ko. Jongsi abe ko nangpi kepatutsi nangpi ko panelist si ko. Mana mati ada ikut lagi. Lapu la mic ambil kata lapu lagi atau apa? Ini atau apa? Arjujilo pulo sita, je, nonpho, atum abang ke chingrum nangji kai kali la kawan. Asa hala kaprek atum aphan pangdun tha pangdun. Ako alangtum ta pu mane hala kachethak kali ta rat atum ta tengke pangdun. Ta rat atum tengke asong pilo. Alangtum matha tengke. Jadi mane non itum tengke, majority itum tengke. Every something ta itum political backing do pusi. Chini pusi ong. Kalau asonsi kiteng, itu nang di. To lason nang sala kachethak atum tin, chethak pakai tin ta, rat atum ta tengke. Lo ta la, pini political alam do ko, political backing alam si dolo ma. Ma akaprek ason pensi pini si rat atum ta tengpon bom lo ma. Non ako chethak ko pulote ako rat ta tengpo. Ako kona ne jongsi chethak ko ako rat tengpo. Lasi hala ason le. Lason kapaveji aphan. Hala prevent ji aphan. Kopine a-step mathapon lo ma, mathapon lo ma. Kopine do ma. So, just so chinta. Tapi alanglitum abang chingruji ko aphan ke tangting ke si do ma di. Lasi alanglitum abang ke, tangchok ason lo. So, la preventive steps ke non ba isi KSA aphan one constitution kopine, kopine lason kematha ba keklem tang kopine dolo ma. So, party do la. Why are the public, rat pusi dolo, why are the public, including students, following every faction of the KSA? In the days to come, one or two may, they'll again go. So what is the reason for that? Is it the so-called political backing, or is it some other reason? Another part is to prevent this. Rat atum kedeng along abang ke, Hala kopi koson tong alanglitum abang aning kehang hala abang nelitum chinidunde. Seta non kethek damlong an abang ke lalo. KSA kachingrumji along abang ke. Jongsi ning kehang dolo pulo tangte party session pamo, ma'am sir me dak speech lo kami ningje. KSA atum chingrum nangpo. President nangpli atum party star press meet lo dapet. Lapen hadak, kone kethek lo kone Karbi akhei atum, aning karong lo Karbi arat aning arong. Seme puai phi seme ako isi faction atum nang non hini do thukok lo. Halatum aphan seme ilitum non abang ke na, konane meeting ilitum seme maiphu ba kong chundang. Tu hangpon ya jadi, lo kate hala ke directly or indirectly abang ke, he's the new president, secretary tu abang ke. Kini pon asonsi mandan lo. Lapen hini abang ke, non labangso KSA unification abang ke kam kachir pon, kopine kachingvai pon kamatha pon dolo ma, bola ma lo, masih. Halabangso alam abang ke nelitum, party si hejong sitame nelitum kamatha pon abang ke aphrang pen dolo. Lasi halaso kamatha pon ajoksi nelitum chuning Golden Jubilee, Annual General Conference, Karbi Lo Charli Asong Golden Jubilee pusitame nelitum ta isi KSA pulo tangte arorin ke ora kechelang ada, apotsi nelitum ta angtan kedo KSA atum pen danglo, dak kedo KSA atum pen Karbi Anglong along Central Committee pen danglo seme kachingrumji atovar riponang, kachingki kachethanji a-platform riponang pusi chuning kedamtang pen la angtan kedo KSA President Secretary atum an seme nelitum chopha ponlo conference along. Lasi halabangso conference along nelitum delegates meet pulo. Hala delegates meet ahutsi, kopipi ma keklemji kedamji la ningkan isi apharman kachingvai ponlo. Si halaso seme KSA kachingrumji alam thepta nelitum binang kachingki pon dolo sitame, Karbi Anglong situation asonsi dokok ma nelitum klem pon dolo, lapen nelitum a-KSA abang ke isi abang ke lalo, nelitum ke constitution atengsi ka-follow. Amatsi ining hang aling ke nelitum president secretary keman longle. Nelitum jongsi isi asong kasolai aphan lo isi discipline do nangji. Lapen halaso adim lo isi constitution do nangji pu do ne. Constitution along ketok ajoine amatsi nelitum every 2 years abang ke nelitum election do conference along. Amatsi kedamtang a-president abang ke halaso kachingvai pon abang Thangsing Timung. Amatsi presidentship lo. Ladak pen amatsi next, abang ke, conference election dolo, amat election along alangli abang, pining abang ke buat puchok ikan lo. Lo abang ke president puchok Mirjeng Kro. Alangli seme ningkan isi kedam lo, ningkan isi kedam lo. Lasi moning, next lo kote election ko. Lasi pining, conference lo seme kadokave angtan kedo KSA atum seme nelitum chelang pon do. Haladak nelitum pining along abang ke lasonsi nelitum resolution kempon, nelitum sonpho, nelitum resolution kempon do. Hala sonpho along abang ke KSA unification apharman. Nelitum pining ningkan isi angbong unification kepadoji aphan resolution lake kempon tang do-an lo. Lasi halaso resolution abang ke patumi dike si nelitum conference kedam lang. Lasi non alangli, akehai Mirjeng Kro lapen George Timung alanglitum a-presidentship along la ningkan isi angbong seme KSA kachingrumji aphan abang ke mo pen alanglitum a-suggestion seme nelitum enponpo. Lapen non abang ke pining abang ke nelitum keklemji aphan labangso ningkan abang ke, un-an steps abang ke nelitum dengponpo labang ke. Chokchorek lo. Non abang ke apotsi thanpo, athema nanglitum aningkan abang conference along ta resolution enponlo pusi pu, ako puthot pining aningkan sitame resolution enpon lake mepik alam iklo. Ilitum kechipupu, mate ilitum kipu ke Karbi Lo Charli Asong ke khei amoi arbong pusi pu. Lasi khei amoi arbong ke pas kephi dokoklo. Lasi la isi amoi along putangte arbong la isi jaji. Lasi labangso amoi arbong pu jongsi ilitum chipu hekbom lang putangte kachingrum lo, main solution lo. Lasi labangso solution ke abang ke, nanglitum ta phurkimo alam jongsi nanglitum ta phur putangte kaprek KSA atum ta phurkimo phurpo. Halatum sitame kaprek nanglitum abang, nanglitum aphan kopine kechokche do ajoine si halatum ta nangchekak do tahai po. Non nanglitum aphan kalilo. Halaso ahut kachekak do abang ke nanglitum along ta kopine kechokche do tahai po. Mate halatum ekdem ra kadang bong ta kechokche kachetheklong si latum kachekak po lasi. Phurkimo jongsi langdam putangte, a-KSA along tin konat ke kelet dokok tahai po. Sitame khei amoi arbong lo pusi, khei aphan kepathe pensi non abang ke, Karbi arat atum abang ke, without condition, atau dalam nangle pin pen chingrum det lapu. Labangso alam si pulo, lasi nelitum, labangso kachingki kachethan abang ke pajutpok athema, lake kaprek a-panelist ta arjalo pusi ilitum, athepi alam nangle damdetpo, lasi, pati pen, La kepajutji aphan nangli lake, dak la nelitum lapu angtan ke si dak do-an pen, lapen dak students atum do-an pen, dak nelitum isi pen nangmanlo, dak la KSA aro dak ko-ansi kedo ma, nanglitum kadokave la kachingrumji aphan. Athe dak la president secretary la kedo keji. Lasi, laso inutvet president secretary dak la padoji aphan, lapu nanglitum kadokave lapu chingrumsi, isi lapu, ladak election ke kononji ma, pu neli laso si matha. Kali la ta choklo, nangli lam, la, kini pathak na. Hala abangke neli kematha pen kothan ta second step lo. La hala abangke itum election si padoji komat aphansi kebakji ma la abangke second step lo. Sitame first abangke kachingrum. Chingrum det aphi komatsi president secretary choji ma. Aphan komatsi masi president kechoji ma, choji ma, aphan det ate la sampai ke nanti ta chingrum thekthelo. Athema president ke abang phuti la idu. Neli ta ita hai, neli komat abang phuti ita hai. Akethe akene ke mati ta ita. Lasi, condition lo ante abangke komat lo. Komatne political amjang dun ling thang kami pang jang ko. Komatne constitution nangtum follow ko nangtum yang chok. Komatne constitution ka follow le thang pang jang ko. Isi dia dong ko. Lasi ning kethe abangke. Isi kepajutji ko kono lasi. Amo alam si ring ko. Thebo pen la kachingrumji aphan nangtum abangke, resolution ta tengkon bom lo, lamthe nangtum chepachoi system. Punon punon amo abang punon jongsi, nelitum abang dissolve det pulang ke. Ilong pho KSA jongsi chiklo ilong pho pa KSA chiklo jongsi alamat jongsi pasung tuk, ba jongsi dissolve det pulang de, hala rophi atum chiklo det pulang de bo. Hala rophi atum chiklo det jongsi nanglitum jongsi KSA kachiklo ma pen pen. Karbi akhei lo ta sene pen ke KSA kachiklo pen pen nang ma lama jongsi pasung, lapen jongsi dissolve pulang de, nangtum lo nang kar jam lo nang lam de, Karbi Anglong arat nang ta ko chiklo det tik lo. Nanglitum dissolve det nangtum pangkri, nanglitum ka dissolve det nangtum lama kapasung hala nangtum ke KSA kachingrum aphan ka initiative ke kam ke chingsi kachedon emek thekthok kachedon. Angtan KSA atum do-an ta nanglitum ke kosong ko Karbi Anglong arat do-an atum ta kachingrum re masi atum ningje ko ta ambo lapen chunchek tik bang sangse lo atum. Mo KSA. Ke KSA inglong pho pen ke kaiketa kengkam kachijor chengsi pu neli pulo. Lapen pini abangke kopai ta keme. Patumi ding si resolution ke-en lang. Conference kejut 5, 6, 7 itum conference kebi di. 7 arni conference pajutlo, 8 arni ke kadokave chedamlo, 9 arni itum rest lo, atumi abangke ne puta puisi ne sai chiklo. KSA chingrum nang pu resolution ke-en cheng pen pini ke nangchetong cheng ta Karbi Lo Charli Asong isivet do nang pu kemang a leaders nangsi chetong chenglo. Pulotangte KSA kachingrumji aphan dissolve hai ma, haihe ma abangke aphi alam lo, aphrangsi ke nelitum ke mo pen ta pulo, arpu ta nangne, lake nelitum parsi so ta pudaklo, lake hala mo pen pulo, nelitum lo laso resolution ke along nelitum kopipi a-step si kedengji ma KSA kachingrum aphan, halabangso a-step si nelitum lo puthot kachingvai padopo. Halaso kachingvai kepado alongsi nelitum laso resolution sami enpon nangji tame nelitum enpondetpo. Athe nelitum ke mo pen ta nelitum pulo. Karbi Lo Charli Asong ke nelitum ke political ale aphan keklem kali. Khei ahirjume, rat ahirjume, lapen Karbi akhei aphan masi karja. Pulotangte ka-dissolve ke lake, nelitum ke nelitum ahin pen ke 100% nelitum 100% lo bang. Jasemet tang lo apor ave ke to pa. Mati thik. Neli mo pen setame arjubomlo, lasi neli karjulunji alam abang ke lapu helo mo pen nangli kaningje pen pulote point ke long lagi nelitum ke form ni alam abang ke two symbol, lata lo, symbol kachingvan ajoine lo, lapen isi abang ke nanglitum chu press, neli lo setame nanglitum chelang lo, mate one KSA seng lo, setame nanglitum puthot hamu het lam kevoi thuke, nanglitum print, mate written information setame, okay, dan nanglitum document setame, lapen isi historical alam abang ke nanglitum pulo, 1985 ahorsi nanglitum kachika roni di kedo pu, lapen nanglitum pulo, halatum aphan arju alo kopi apotsi kachika lapu. Tangte halahai amonit mate halahai leaders si atum angton rengma ba ma. Lapen isi, lapen ini, lapen ini, Aro kedo-lo lapen rong asor sitame chek bom apotsi stand bom. Lasonsi kepu sitame rong asor ke angton amat eson thema be. Ajak atum ke nanglitum, nelitum ta KSA lo, mate nangkroidun det ta, lasonsi nangli trust lo. Lapen constitution nanglitum draft lo, nanglitum KSA ke constitution draft lo. Tangte nanglitum angton chingvai jom pen laso constitution pi apotsi draft thekthedet. La nangli arju ke, laso KSA kachingrum ko-an sunglo. KSA kachingrum ko-an sunglo. Lapen kopi apotsi nanglitum chingrum thekthedet. Pachini asa time isi. Non nangkarju alam si neli hek pen langoi nangpipo. Halaso aputhak apot kedamtang KAT News atum isi talk show hanglo. Halaso talk show along kehang abang ke lasonsi alangtum aphan karju ponlo. Halaso 1985 pen KSA kethak cheng komat a-president lapen komat a-secretary atum lo. Halaso alangtum aphan hang ponlo, lapen halatum sitame penang talk show along discussion dolo. Halaso adim along abang, halaso alamthe along abang, pini non nelitum KSA jongsi kachingrumji pulo tangte, mo pen neli pulo, non angton kadokave, non pini 11 a-KSA ta dolo. Halaso 11 KSA along abang ke, nelitum sitame nangjak mana nangcherapdun nangkokpo pu abangsi neli ta mo pen kepaklang pon athe abang pi pulo pulo tangte, a-ok pen lo mo pen alangli sitame pu-etlo. Api apo atum pinangso chikak ta, amatsi asomar atum paro nangkok dei. Kali ma kalang dei. Asomar atum paro nangkok asomar mati. Lasi hala api apo aphan kepachekak ke pan isi abidi dolang. Api apo aphan ning pachedok nanglang mati. Kali ma kalang dei. Aning chedok dei pulote atum kosonsi isi kedo ko dei. Lasi halaso kachingrumji along abang ke mo pen neli pu-etlo. Labang ke ilitum klem pon nang, lapen klem pon vekpo, lapen kadokave akemang rat Karbi arat atum aphan isi kechun vekpo. Labang ke. Lapen isi abang ke constitution alam mo pen nangli pulo. Isi asong ke kangthir asong pen constitution pini neli Barnabas Killing amahang nangthenglo ma neli KSA constitution la thakdang la kali. Isi asong 1959 pen amahang pathenglo, isi ingthirjir asong pen. Labangso a-KSA along keklemdun pen, penang an officers nangkemanpon dolo, penang leaders nangkemanpon dolo, penang an apran kita atum khei kachinghon longri chinghon atum dolo. Halaso ka-follow thek pensi pini arni Karbi Lo Charli Asong Inglong Pho atum vangbom lapen constitution ateng follow bomsi vangbom. Lasi pini neli ning hang amatsi constitution la pulo nangji, hala ke nelitum ta le, madu ta le. Itum unji jongsi isivet do nang pulo tangte, jongsi chingrumpet unlo pulote, ilitum along ex atum ta do, leaders atum do, halatum pen chingki kethan, kadokave pen chingki kethan pen, pini KSA isivet lo dei pulo tangte, lama le la phiji sitame itum la un. Constitution sitame la nangji tame la un. Dei, lasi halaso keklem nangji along abang ke, mo pen nangli pulo, hala abang ke non nelitum labangso KSA kepachingrumji, resolution along kachetong ateng pen, non kengkam kachijor alongsi, hala mo pen dissolve denang, mo pen constitution draft denang, lama la denang abang ke, hala discussion along abangsi vangpo. Labang ke, chingrumji aphan steps kedeng along, hala nelitum kachingvai alongsi vangpo. Lasi, hala abang ke, constitution kelar nangji, lama kelar nangji, lapen dissolve nangji, hala abang ke nelitum action abangsi mo, nangtum pada paklang. Chok chori lo, pachori ko kan apor alam do, apa putin apor sik sik, sitame, ke aphan kachinghon, lapen KSA aphan kachinghonpik. Nanglitum aphan pini nangkarju le, nanglitum aphan pini, ning kethe pulo, ning nangkachetheng ongsi, nanglitum aphan po nangkachekam aphansi, nanglitum hemtun isi along vang nai pa, men pen lasi nanglitum, ada kaprek, this, kini nanglitum aphan ada kaprek matha nang, lasi kepachunsi, kaningje chupang tu kaplo, punan organizer atum aphan, ilitum laso ahormu abang ke, arni isivet ta kachingrumji pu kali. Sitame nanglitum along, jasemet abang ke intellectual atum pen, Benglong lo, lapen jasemet abang KSA, komatne kecheng atum aphan chingki nangji pu sitame kadokave pen kali. Isi amatsi, non puthot, lapuson atai jongsi discussion aphan conclude pu ke kali sitame KSA unification aphan pini step deng, dengde pulo tangte dengde bom nangpo. Aphong aphong dengde pen dak, nangchetongdunde bom nang pulo tangte lake rat atum chini dak pulo tangte kachingrumji aphan aning kehang kali do. Lapen, pangrumdet pen ta, halatum, jongsi, hala kapangrum amo. Chini ta jimate. Kethom atum si chingrum chot, party atum si chingrum chot, pulo tangte la hini atum abang ke, chingrumlo pulo tangte hala kaprek atum abang ke, automatically bom pen jongsi latum ke, latum aphan jakong kepi det. Lasi lapuson, lapu buke kan nilo sitame intellectual groups atum pen discuss lo. Nanglitum, kepachunsi kaningjeji lalo. Song 11 a-KSA angtan along kedo komatne Shillong, Dibrugarh, Tezpur, pret hat-trick along, dak prekjam prekjam along, dak kedo non pudam nang, Bokakhat, Taro, Golaghat, Jorhat, Nagaon, dak GCKSA along, heloving heloving a-KSA atum jongsi, song 11 a-KSA atum jongsi chingrum thek, botan le kopi apotsi, kopi a-KSA chingrum thek kita. Song 11 mane atum chingrum thek apotsi, la nanglitum labangso kapangrum abang ke, isi atomon kevang. Lake non pini amatsi chingrum det nangpo pu aphan alam ave, seta le kachingrum atomon kevang abang ke, dak nanglitum song 11 a-KSA aphan lake Karbi arat atum, neli jot kali Karbi arat atum, kaike nanglitum aphan choro ya ki pu kimo along nanglitum amen doji pini dak kani. Labangso amei aputhak, lapen nanglitum sitame choro lo, sai do suri angbong pen pusitame, nanglitum aphan nanglitum ateng pen mei pu ok reno det pusitame, lapen bongchun bang aphan si neli hala poster along pen release kethek lo, alanglitum pini kesung le tok tahai ji. Sitame ajam lo, nangli kachetongdun aphan nangli aphan ta choro lo, lapen nangkachetongdunde, Rothom a-KSA amei pu atum aphan ta kachunri kangtung lo, kevang jilang apor ahut nanglitum sai suri pusitame. Jongsi inglong a-KSA aphan kepili ningke wan song dopok potangte open dak bang lo. Ningje bang nanglitum aphan laso aso ningje bang. Halaso an chechor dak ma, chechor dak aphi potangte. Karbi akhei ajoine pura halaso mix rok pit pen. Avi ate langle pit pen. Dak position langle pit pen. Political langle pit pen. Isi a-platform athekpo. Jongsi nanglitum president hijam jam, nanglitum anta chingrum thekthelang pen Karbi akhei aphan kapangrum thekji pu ke, pik than jang alam lo. Lasi nanglitum aphan si KSA aphan aphan kaike ta ilitum respect piver nangji lapen pivekji lapen aphan putin ta. Sitame jon non ason jongsi lapu, aja pong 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 lang pulote mo ani si kachiki ta mathai ave deji, laso ajoine si, mo amlam wa bisa wa nanglitum ning jari pakpar ke ta. Sitame non aphan ke nanglitum ta komat aphansi kachiki dam poma. A-KSA ke dolo song 11. Sitame komat aphansi kachiki dam poma, ta Karbi Anglong ta. Nanglitum along nangchiki dam na, Rothom atum aning oilak na, Rothom atum along chiki dam nanglitum ning oilak. Lasi labangso kesung thek tanglo, angtan lo kedo, kedo kacharli ariso atum, lasi kevang jilang apor ahut, la kacharli ariso angtan kedo ariso atum chot kali, Karbi akhei atum akesung aphan awan an, angsong si angdeng bisi, KSA chingrum vekpo lapen nanglitum sa ingredient pulo, halatum ta klem vekpo pusi ning chelo, halatum, keklem apa ta nanglitum sitame, ning kethe ponlo resolution ta vekpo, lasi apor nangthanpo, nanglitum labangso resolution kedeng pen ko-an si, nanglitum practically labangso exercise si ma labangso keklem lapen. Lake apor si nangpo jongsi klem pulote Karbi Anglong arat choro-po, adom kan alohi atum ta, sai sik pik pik, alanglitum, aku pen nang ta open chinilo, abang putin ta, alanglitum, sai kit kave dere nang stong dun kali, nanglitum aphan ta choro lo, nanglitum la-an sai busuri mo pen sitame song 11 a-KSA aphan ning kepake dun, lapen KSA chingrum nang pu labangso kopi alam chingchi chingvai chingapon. Dak, isi chingki chethan along, kevang ajok, lapen jasemet abang ke kadokave, dak prejam prejam, ahavar prejam prejam along ri, song 11 a-KSA along, seperti ini kadokave aphan ta, choro lo, kevang jilang an sose, lapuson asai keklem tu theke pansi alam abang ke chuning si, pini labangso Karbi Students and Conclave asai ke bantang tong tong tong, kadokave aphan ta kurang tu, dometak.